Ikru, ina ngachānchuli kapida hānghai katonga chi, ina nali leikashiwui vang sāra. Leishina kahai, leishina kahai. Nawui leishina kahai chi ya chi theikhuilāk haira. Kha iva athum khui leishi maningshāngmana. Ikru, mai masunga, nana tui hāngda khalei katonga chi ili hāngrana. Kha. Mayāhaira. I nawui eina khi tui kha manganāhaimana. Ila yonhaipaishina. Ikru. I nali ningchānga, shitsanga. Kha ara iwui kaphang athishok hai katonga hi phangkazat masili miyur thuihaowa. Ikru, chāda mangmilu. Shokda khalei maram saikora hi ila phaninglaga ikhalattali mapheomirarthura. Shokkahai maram saikora hi khantuiser kahaina. Mamachukvākhara kaji hiva na imang maningna. Mikumo ithumna khangazan chikana. Kha na iwui mirin hiva mi khangateina makuthingpaimana. Ai ina okthuiki kajina. Maningakhava na i hi yonhaipai. Ajava i nali khi tui kha ngahānkāpai maleithura. Nava ili khayon khikha masāhaimana. Nana chithāda phaningleiakhava ili maikashi khami eina ngarāchai. Eden na ili mathālāk eina ngahānkhami chithāda aruila chithāda ngahānmichingkhui. Ei, da samphang nganāsa, ili miss na phaileira. Ikru, i nali leishi. Na ajava ili mashitsangrarthu jila? Shitsanga. Aja mang maningmana. Nana nawui wuklungli shitsangkahai tangda i nali shitsangshonna. Ikru, na makathotkava i nali hunkha khararchan sāngai. Khiwui maramli khala? Ya ina hāngkahai chiwui ngahānkā ningchānga. Khiwui maram china jiakhava malatungluilu, khantuiserhaonu. Ikru, i nali kachangkhat leishi. Kha iwui mamachukvākhara chili phainai sālaga ili maishi maningmana. Nana ili kachangkhat leishimida leiakhava, aja nana ili leishi chithāda khanao eina tangda i hi nawui nganaimeikap kaji ngasotnao akhana da khuiya. Exhibiting the growth, development, death, et cetera is designated as living being. An embryo can be taken as an example of life, as it shows the characteristic of growth. It constantly receives energy not only to perform various activities of the body, but also to overcome entropy or tendency to randomness. It shows homeostasis, or ability to maintain perfect internal environment through self-regulated system. Excuse me, sir. Yes. Huna kashi kudao gunai. Okay. Thākha nawui ot chiva iwui amik eina mayangpai kaji lei. Mik eina mayangpai khi ot leida? Masi. Masi hiva mayangpai maningnei, matheikhararnei. Chiva nawui mashung haira. Thākha napāng chi ili milu. Laga amik chi thakta ngamihaolu. Ya, Ikru, i nali honkasang chang. Otshot hi imangli kashok maningthuda, ngarei kazatli khaksumnaya. Nana ningkachot thāda, iwui ningna chot. Nawui wuklungli kachui akha, iwui wuklunglila chui. Kha 1 year akhali ila na thāda leikashi kathei, nawui ming eina khaksuida khalei i mirin. Nana matheisālala, imikna ngasanvāda theida khalei saikorana sākhi sāda leihaoranu, atam kachida. Exam kupaire. Mai! Amai! Amai! Pangmeida vaolu. Iwui harshim kasem hi manganukramne. Amai! Chi makathā, pangwui flu chila. Samphang khare thang, khami sāsāya, nganaimei mamang, ningda changmei, tamei maman kha, leikashi tamkhuihao. Wuklung ning pam hi ma kapā maningla, nikhila pāhaida mangazat vāna thei. Khanakshina da na leisa, ning hi pung pāda, kali zat vāra kachi matheingasā. Hi iwui khayon maning, chisāda na mahāng machinmi. Na mikyanwui khamathā, kayākha khamathā, na mikli yangkha ngashun tharā, imik khalamida, okthui machuva paida, theikhui ngasaka naolak eina. Nawui leikashila samphangkhui, na wuklungwui kakashung kayākha leikashi. Wuklung ning pam hi ma kapā maningla, mikhila pāhaida mangazat vāna thei. Khanakshina da na leisa, ning hi pung pāda, kali zat vāra kachi matheingasā. Hi iwui khayon maning, khisāda na mahāng machinmi. Nana mahāng shoklāk kachi tui chi, ina nganāda rā. Kakhanga shithāda, khang mashokla, khakshi ngakda rāshung. Khisāda na mahāng machinmi. Wuklung ning pam hi ma kapā maningla, mikhila pāhaida mangazat vāna thei. Khanakshina da na leisa, ning hi pung pāda, kali zat vāra kachi matheingasā. Hi iwui khayon maning, khisāda na mahāng machinmi. Khisāda na mahāng machinmi. Khisāda na mahāng machinmi. Mayangli khaknai. Aja va amei Khanthingli athi zanghaora. Yo, ikarana va huiri kathao. Huiri jiakha va? Nala hiwui meeting zangki kaji maningla? Maningne ani, i amei Khanthingli shangse jina. Meeting akha leida, iva chili nala ungzangni ka kajina. Jiakha? Amei Khanthingwui meeting hili shaksa kazakzak thākha kaira dei. Ani thākha khi maram khalei namthei? Ikara iva chi matheithumdei. Kha makakapnaobingva kachungkha rāya. Ayarwui mila kachungkha rāya wo. Oi, thākha. Ya, shika yangpha yo. Ei cho, kainglo cho. Sir Khamthei, ina nali tuya hāngnao, ishi ISTV Ukhrul section wui. Arui Sky Hospital sāda khalei hila nawui kashi, laga school hila nawui. Kha nana khikha maphaningla apam hili farmhouse sālaga, chingri eina apam hai khi vang do. Ithum mahāngpai kahāng. Ina apam hili pamda khaleiva, iwui ot ngarut akhana. Kachiya, iwui hospital, iwui school, iwui katamnao. Kala chimang maningla, iwui ot khangateiteibingla yangsanglaga kapamna. Naoda vangla, kala iwui future wui vangla, success sākhavai vang i yangsanglaga kapamna. Sir, inala akha ngahānhaoke. Ina kashā thākhava, na hi nawui katamnao akha eina affairs leida shāda lei. Hiwui maramli kayākha eina tangda mashungkhala kachi theingaida lei. Nana kha mahāngmipaira khala? Awui ming Ikra hoi. Iwui katamnaobingwui ngachaili a hi ngakaishimeithui kachi katamnao akhana. A hi awui lairik kathem yākha school makāngaimana. Chieina ina awui ngasotnao sāda ngasolaga. Ikra, kazing kharāring samtatla, kazing phan rai khuira tara. Ikra, nava kathā kahai, khamong sholo. Na maringphā khi samphang haokharai. Khamong sholo. Khamong sholo. Ikra, nali khi maringphā samphang haokharai. Ili hānglo, Ikra. O Ikra. Avu, i khi mathāmana, phāchin khuilaga tara sāmara. Ei, thākha, phāchin khuilaga tara sālo. Ei, cho avu. Nawang chā kum sāke. Ani, wa ani, ani, wa ani. Oh, Khanthing na rākahaira. Mani. Cho, cho, pamlu cho. Namangla ajuva? Mani, aja imang. Ajuva nali ISTV pāshina interview khuira da ishi avāvana hānga. Chi rākahaila? Ma, rāhaira ni. Arui chi kuplaga i nashiwuili kharāna. Phānaira thākha. Phun kapam sālo. Ina chā ta shāmthuki jo. Ani, miyaora masemlu. Chithāshila. I arui hili kharā hi, Ikrali samphangida kharāna. Kha a maleimala? Ajuva a kali vākaji khala. Kazing kharora i shirop eina ungrāsāya. Laga a phasā maringphāla pida leiwo. Kathā kahai, maram kasak leihaola?